Hata tura waki d aẓar n ttejra ayaki, yufa-t à l'état naturel, yefka-yas ṛṛuḥ yerna yeffeɣ-d swaswa, patinage artistique. Twalam? Hata. Ad d-iɛeddi deg wasif, ad t-iselɛeb, il va le façonner à sa manière, mbeɛd, la deuxième fois, ad t-iḍegger ɣer lebḥer. Lebḥer diɣen, ad t-sleɛbent lwaji, ad t-ifaṣunint ɣef akken i d-yusa lḥal. Mbeɛd, ad t-id-iḍegger ɣer berra. Nekkini ttɛeddiɣ, xeddmeɣ la fouille gar isɣaren. Gar isɣaren, mbeɛd yeddem-d, yeɛni, waki patinage artistique. Yerna, ouais, c'est une vérité. Ulac deg-s, ulac, ah oui. D lebḥer ixdem-it à l'état naturel i t-id-yeddem. Imudd-as ṛṛuḥ. Tura, ça aurait été quelqu'un d'autre ad t-yaf, ur s-yettak ara lqima, ur t-yettimajini ara wayen illan. Netta twalam tura ɣer la nature acu texdem. Hada. À l'état naturel. Patinage artistique. Kullec finalement il existe. Il suffit d'interpréter, de voir, d'écouter ce qui se passe finalement. Ddunit ziɣ teshel. D lɛebd i tt-icompliquin ziɣ mana. C'est toujours, c'est tegzirt. Hata wayeḍ. Hata wayeḍ, nin. Wagi, c'est hermaphrodite. Ah, hermaphrodite. Mâle et femelle waki. Ya, hermaphrodite. Ah. Hermaphrodite. Nekkni s teqbaylit neqqar-as afɣul. Afɣul. Hata. Yufa à l'état toujours naturel i tufiḍ. Naturel. Hata, yufa-t à l'état naturel, yewwi-t-id, yefka-yas ṛṛuḥ, isemma-t-id, yewwi-t-id ɣer le musée. Hata. Walaḍ yeɛni acḥal n tɣawsiwin i yesɛa daki, mačči d yiwet tɣawsa. Wagi, ilaq ad d-tasem ad tvizitim. Signe la paix, neɣ signe de victoire. Ah oui, signe de victoire. Akka. Hata, signe de, naturel. Akka, à l'état naturel. Hata. La nature texdem kullec, ah. Il suffit d'interpréter finalement. Bien sûr. Ah. Wagi, c'est le double hermaphrodite. Double hermaphrodite, ah. Le double hermaphrodite. Toujours à l'état naturel, ah. Bien sûr. Nekkini ur ḥemmleɣ ara ayen texdem la nature. Ad terreḍ iman-ik, ah, non, non, non. Neɣ ad sebɣeɣ, neɣ ad pinturiɣ. Illa kan akka. Ma sebɣeɣ neɣ pinturiɣ, mačči nekk i t-ixedmen, ulac acu texdem la nature. Aywa, ha-t-an la nature finalement acu ara txeddem. Llan lumuṛ i yexdem netta s ufus-is, llan widak i texdem la nature, iquder la nature akken tella. Tigi, ma bɣiɣ ad d-iniɣ c'est des fourchettes, en même temps, c'est des peignes africains. Yis-sent i xeddmen iberkanen mi mecḍen i tizuraz-nni. Ah, tizuraz-nni, zeṭṭent yis-sent acebbub. Ah, tigi d netta i tent-ixedmen, ha-tent. Hata, peigne africain. Acu, waki, nekk i sent-ifkan la forme, la forme-inu. Ixdem-asent la forme, inǧer-itent, issufeɣ-itent-id akken llant à l'origine. Ah, ifka-yasent la forme-ines. Wagi, c'est un aigle. Un aigle. Yekkes-as kan uqerruy-nni ɣer lqaɛa, yerreẓ, yerreẓ. Ata baqi c'est un aigle. C'est naturel toujours. La nature, hein. À l'état naturel, hein. Akkagi, c'est un paresseux. Oh là là, toujours à l'état naturel. Naturel. Oh là là. Un paresseux. Muqel-t, muqel-t. Oh là là. Bɣiɣ ad d-iniɣ daɣen, en même temps, c'est un vampire. Un vampire. Akkagi daɣen, ma bɣiɣ ad d-iniɣ, c'est un dinosaure. Ah oui, ah oui, ah oui. Cḥal les formes i yesɛa. À l'état naturel, hein. C'est plein d'objets. Aql-aɣ nekcem-d ar le musée-agi i d-iskan di Tegzirt, illa wacu ara twalim. Alors, nniɣ-awen, win ibɣan ad d-yas ad iviziti, ad iwali les objets, ayen i d as-iɛeǧben, izmer ad t-yawi ɣer l'artiste. Tagi, c'est une gravure rupestre, tella di taddart-nneɣ, dans un grand rocher. Tagi, la grotte-agi tesɛa 1 mètre 70 de diamètre sur 70 de profondeur. Tagi, tagravi, akkagi, le dessin-agi, akka i yella sur pierre. Acu tina tagravi, d tiɣzi teɣza tmenqart. S tmenqart. Mbeɛd terreproduit d ayen akken yellan din ar daki. Voilà. Twalaḍ, kini d'après moi, xaṭer yella yiwen urumi d-ihedren fell-as, ur ẓriɣ ara acu d-yenna. Mais ɛla ḥsab-iw nekkini, c'est la puberté féminine. Puberté féminine, ah. Voilà. Taddart-agi n wadeg tella tagi, acu isem-is taddart-agi? Taqsebt. Taqsebt, dagi rrif n lebḥer, di Tegzirt. Taqsebt, Taqsebt. Taqsebt, di Tegzirt, rrif n lebḥer. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. C'est vraiment beau. Oh, c'est beau à voir. Le musée, c'est qui, c'est Tegzirt. I daki, acu txedmeḍ daki? Wagi, le tableau-agi, tableau-ya. L'espoir au-delà de l'espoir. Asirem nnig usirem. Asirem nnig usirem. Iqḍeɛ, asirem amezwaru, iqḍeɛ, dayen ifuk layas. Ixleq-d wayeḍ avec la forme du tableau. La forme du tableau-agi. Ida? Agi les Égyptiens, d akken i dessinin, mbeɛd neǧra-ten. Les Égyptiens. Alors, daki? Les pharaons, toujours. Ikulli les pharaons. Même, toujours, oui, les pharaons. Aql-aɣ, même aql-aɣ di lǧiha n les pharaons. Ma d wagi, c'est l'homme singe. Ah, l'homme singe, ah. Ha-t-a l'homme singe. D kečč i t-ineǧren, ah? D nekk i t-ineǧren. D nekk i t-iṣewwren, i ineǧren. Voilà. I daki? Waki, d kečč i t-ineǧren ula d wa? C'est le sphinx. Ah, sphinx. Voilà. Walam tura les tableaux, acḥal yesɛa daki les tableaux ines. Ayen yellan akk daki, akk d netta i t-ixedmen s ufus-is. Llan les objets qu'il a récupérés si lebḥer, iwala-ten, yufa uɣur ttemcabin, d lebḥer i ten-ixedmen. La nature ad d-yeqqar, nekkini ur bɣiɣ ara ad sen-beddleɣ udem. Ur ten-neǧǧreɣ, ur ten-ttpanturiɣ, ad qqimen akken llan à l'origine. Wigad-agi d netta daɣen i ten-id-iddmen irkelli. Hada. Tagi daɣen, c'est la pierre bleue. La pierre bleue. La pierre bleue-agi, c'est la pierre marine, d tin lebḥer. Lebḥer, ah. Alors, les formes n la pierre-agi, akken i tt-id-ttafeɣ, mbeɛd xedmeɣ-asen un dessin sufella, à ma manière. Mkul le dessin, mbeɛd ad t-neǧreɣ. Ad t-neǧreɣ, ah. En même temps, dduzan s wayen neǧreɣ ablaḍ-agi, dduzan n lḥif. Lḥif, ah. Voilà. Alors, daymen d CDS yid-wen. Ad ken-id-visitiɣ, yella wayen ad twalim, yella wayen ad twalim, ad d-tɛeddim ɣer lmusée-agi, yella wacu ad teẓreḍ deg-s. Atan, c'est la première fois i d-ɛeddaɣ ɣer daki, d lḥaǧa yessefraḥen. Les artistes-nneɣ twalam amek i sen-texdem tmurt. C'est dommage, hein. I winna d acu-t? Tfakka qqim akken. Oh là. Un tableau à plusieurs visages. Voilà, mačči ce tableau. Plusieurs visages. Ay, am melmi tdewreḍ la pierre-agi qu'il a taillée, d netta i tt-ixedmen i yiman-is, ad k-d-imudd une autre image, l'image tayeḍnin. Di la même pierre, hein. Il suffit de tourner, ad k-d-imudd l'image tayeḍnin. Ad twalim, yeɛni, le travail d'artiste. Wagi umi qqaren un travail d'artiste. L'autruche d afrux am ifrax nniḍen. L'autruche zik yeqwa i ṣṣeḥra n Lezzayer, il y a plein. Avec les invasions, qeḍɛen-ten. Mbeɛd, l'autruche d afrux am ifrax nniḍen. Akk ifrax zedren ɣef tmellalin-nsen, netta izedder ara ɣef tmellalin-is. L'autruche izedder ara ɣef tmellalin-is. Ɣef tmellalin-is. Ad t-isers mbaɛid akkagi, en plein air. S nnefsa-ines, ad sen-ttmuddu lḥamu. Ansi d-tekka lḥamu-nni? C'est vrai, deg uɛebbuḍ-is. D acu i ixeddem? Isett uzzal. Mačči mi d-nniɣ uzzal, d uzzal-agi la ferraille. Aha, mačči la ferraille. Yesseḥraq wa ibɛin imecṭaṭaḥ, llan imeqqranen même, am uzzal. Mi yekseb widak, ḥemmu deg uɛebbuḍ-is, yis-sen i d-ixeddem la chaleur. La chaleur. Il produit de la chaleur. Lalla Faḍma Sumer. Ah, Lalla Faḍma Sumer. Wagi d Yugurten. Elle est reproduite s ufus. Yugurten ata d wa. Ata Yugurten. Oui. Wagi d Sifax. Wagi d Sifax. Ur d-iḍhir ara mliḥ, mais akka. Sifax, oui. Wagi d Hannibal. Hannibal. Les ancêtres-nneɣ, atna, sont tous représentés. Atna dagi akk représentés. Wagi d Massinissa. Wagi d Massinissa. Les gravures-agi i wen-d-sekneɣ. Dqiqa kan, kemmleɣ, sɛiɣ xir n wawal deg-s. Les gravures-agi i wen-d-sekneɣ, c'est des gravures archives de leurs pièces de monnaie d'origine-nsen. Tagi ad tettwalim dans des tableaux de peinture, dans des livres d'histoire, c'est des fausses photos. Tigi d-iruḥen si les pièces de monnaie, ah. Yugurten, xedmen-asen anzaren d iqeḍɛanen. Plus tamart d taqeḍɛant. Netta, il est costaud, il a un gros nez, plus une grosse barbe. Une grosse barbe. Voilà. Yugurten, ata. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa ɣef uxeddim-agi-inek. Isem-ik tura, ad aɣ-d-semmiḍ isem-ik? Isem-iw Remḍan Tatult. Remḍan Tatult. Zedɣeɣ di Ferɛun, taddart Teqsebt, aql-i rrif n lebḥer, à 50 mètres f lmuja. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. En même temps, rrif n wasif. D Saɛid Ɛisa ayaki i d-iddan yid-wen ɣer lmusée. Tura nekkini kecmeɣ-d ar daki, ilaq-iyi, kecmeɣ-d, ddmeɣ-d aṭas les objets i walaɣ, mačči d lḥaǧa taṭuṭaḥt, d lḥaǧa meqqren. Alors, ur zmireɣ ara ad iffeɣ bnadem si lmusée-agi bla ma yewwi taɣawsa, ad tt-yawi, ad tt-isers deg uxxam-is. Un souvenir ad iqqim zdaxel n uxxam. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ihi, Saɛid Ɛisa yid-wen syaki, si Tegzirt.